Frédéric, sé koi sé boison-la ? Ben, Jean-Claude, nou na le plézir se soir, dalon amoin, Frédéric. Ouais. É li lé bokou dan lé vant de boison, tout sort de boison. Ouais. É isi, sé dé boison non alkolizé. Non alkolizé. Mé pou fé lès ali mèm dévoil in ti pé son sekré. Alor, ah, osi na sekré alor, hein, in boison non alkolizé, mé énèrjizan. Voilà, boisson énergisante qui arrive sur le marché réunionnais. Oui. Alors, version 1 litre et en 50 centilitres. Oui. Nou la ramèn deux versions en fin de compte avec nous aswar. On a la version pomme, la version originale. Oui. Tousala lé gazeux. Ensuite, on a deux versions kiwi et framboise, lé plus fait pour les sportifs. Tout ce qui est vélo, sport. Ladan, nou retrouv pas mal de glucose, ramèn aou du sucre. Kan ou fé pas mal de sport, kan ou pèrd tousala, i ramèn aou in ti pé, sé in ti boost. In ti boost alor, hein ? In ti boost. Ouais, ouais. Hein ? É, ah, sé ou ki boost in ti pé ? Bah, en fait, moin la éséy, enfin, moin la éséy lé dé. Ou la éséy lé dé ? É franchement, lé super, super. Lé super ? Ouais, ouais. I donn bokou de... Ouais. É ou pé pa èt kontrolé pozitif avèk sa, non ? Avèk sa, nou lé pa pozitif. Sa, ou lé boosté é ou lé à fond dans le sport. D'accord, alors, ok, hein, mé bon, ousa i pé trouv sa ? Alors, à l'heure actuelle, nou lé pozisioné dans le sud, au niveau des stations-service. É nou fé nout ti shemin, fé mezir, nou va mont dan l'ouest, nou va ariv sur le nord. Ah, é au niveau du prix, ou lé in ti pé konm lézot oubien ? Le prix, lé attractif. Ouais. Nou lé moin shèr sur le marché é nou amèn in produi de kalité. C'est-à-dire que là, ou néna trois fois moins de sucre que les produits ou néna sur le marché à l'heure actuelle. Ah ouais. Voilà. D'accord, alors. Calix, ou konsom in ti pé ou alor ? Non, mi konsom pa, moin. Ouais. Mé sé in pot, li lé antrin travay. Ouais. Mé sa, i pous ali in ti pé dèrièr, mèt ali anlèr. D'accord. Voilà, sé tou. La boisson, i apèl Crazy Tiger et que lé sur le marché actuellement, on peut retrouver un petit peu partout actuellement dans le sud, hein ? Dans le sud actuellement, é nou va mont fé mezir jusqu'à le nord, pour que tout le monde aura la possibilité de goûter. D'accord. Très bien. Mé la livrézon, sé dan tout lil. Sé sa i fo dir, hein. Oui, tout lil, tout lil. Apèl aou, donn nout niméro téléfone. Si quelqu'un demain matin il est intéressé par la boisson, nou pé lès nos coordonnées à l'antenne là. Oui. Donc, 06 92 68 29 09, 06 92 68 29 09. Ou apèl, ou komann, la livraison est gratuite et nou mèt le truc en place. D'accord. Merci beaucoup. Bah, sé moin i remèrsi azot. Merci.